Paati. Eh, zumba da nya nya kan bia ku ŋmiri ko Ŋɔ bi chaŋ jiŋli ni. Zaɣ ŋɔ la lukuindo. Eh, ya ku to hali ko ko yo ti si sare. O gbabila bɛn bɛ sani o. Ni sɛ sukɔ maa ka di luna ni o. Ay Jesus. Sariku bee ŋuni? Eh, Sadiku kuyiku ka o ku ŋmiri fati hali ka o gbabila ti kpe nɛma ni. Yɛli ni o baligimi li ni jaɣamli bini. Eh, nya tin fiɛbi Emi yo omi yo tum tum muro hali. Tum Yɛbi ya ku. tin fiɛbi. Yi kuma nyɛ o Hama ka ti bia ko maa, zaa. hali o bihi maa ni yi kuma nyɛ Bin chɛti maa ka ti singili laɣu. So so yo ka ti ko zaa. Mirimiya. Di di shɛri bɛ daa yiŋ ni mali na paɣa n zaŋ o doli. Jesus. Hali o kuli ni ku biɛŋ gba yin Ndi ora. A mi ni bɔra Dagbanli ni ka a nyubu. Maa mi apple maa di bala ka a ŋmahim li. Ti mini na mo ka la chɛli. Di na mooi nyin kpahiŋ maa maŋ ka a ŋmɛli hali ka di ti mooi. Di moogi ka a naan pii li ŋɔ. A yi ku nyɛ jaɣamli a maŋmaŋ ni baŋ. O nyɛ ko ŋun sɛŋ. O biɛhi ko n kpili kpili mi. Bɛ di pii ya lala maa di Ko simsi na a ma ko kpahi. tire ka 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 so ye eh ka so ye ba. Eh, o bɔrila puɣiri. Eh. Ka kpahiri Omi nye omi nye pa da. A yi ku nyɛ pumpɔŋɔ paɣaba maa walijira ni iPhone a nyɛ ŋun ku mali li to a nyɛrimi kuloosi ba maa kamani dee a yiŋ ni ku viɛla ka a mali goro goro maa yaa nyin zaŋmi ŋɔ zaŋ ma dinni a ku zaŋ o doli ka yuun paai n-kpahim puɣili miri ka a che o ka o gbuna maa bahi bahi a mi miri ka a che o ka o biɛhi bahi bahi di chɛ a kpee paali n daŋ yooli first a bi yooli m-pali a kpee ni yooli ka chɛ a doli ka ti boli nima yooi a maŋa a bi yoogi a maŋa a kpariti a maŋa ŋmani kubia ni zim yoomiya yi maŋa di kparitiya yi maŋa paɣa ni ku yooi shɛŋa n-chemi chemli ka a chɛrila shinkaafa maa ka ʒiri kpaŋ ŋa chemiya li a mi ni bɔra a yoli ni bi zoogi yin ni yoli tim.